Ala Cany. Ala kuäär Aberbeshi nɛ. Ɛ Cany Organization Development Association. Welcome, welcome. Ala kuäärda, kuäärda kua yath piny kä di̱i̱m. Nɛy da̱ŋ rɛw ti jakä kuäär dɔ̱ŋ dee kuäärda dee puɔm kiɛ dɔ̱ŋ dee organize. Ɛ dämandan gɔ̱a̱n nɛr yɛ kɛnɛ Cuɔl Gɛw Nhial kɛ Doctor Cuɔl Rɛɛ. Ala mëë ca organize kɔn in kuäärda. Ku yuk dakä Nuɛr diaal. Ɛ ni rɔ yɛn tɔm wi̱i̱ kɛ organization diɛn. In kuäärda kä kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ bi gɛr. Bi nɛy tɔ̱ bi dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ ka̱n la duŋdiɛn. Ciɛn dee com kä ɣöö ka̱n jɛ la duŋdun. Riɛt in jɔkdiɛn. Cia ŋa̱r mɛ cia na in ɣöö bia ŋa̱r kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ cia rialikä jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee i̱ cumän ɣöö nɛnɛ ɛn ŋa̱r cia ɛ walɛ. Mi dee yɛn kɛ kɔr, okay. Mi thilɛ yɛ kɔr, dee yɛn kɔr, dee yɛn kɛ kuany. Ko every year dee yɛn a celebrate. Ya, mi kɛn nhial kɔn dap dee ŋa̱r kä dun. Cɛ rɛ mi jɛ dee gɔaa. Kɛ ɣöö cä bɛ rɛy ŋa̱r kä dun. Ɛ di jiök ni ɣöö ŋa̱r ɛmɛ i̱ thaar ɛ kɔth i̱ rɔɔd ŋa̱r nyɔk di rɔɔd piny, unity. Mi dɔ̱ŋ bä kɛ kɔr. Dee yɛn yio̱w guɛl bä dee kua̱r ni dee kɛ ri thi̱n, dee kua̱r bä dee kɛ ri thi̱n. Kä kɛn bä dhar ɔ tɔ̱. I don't know. Dɔ̱ŋ bä dɔ̱ŋ kɛ jiɔ. Ala na run cɛ support kɛ yio̱w di ki̱n dan dhiec. Ɛn kɛ tɔ̱ mal. Ma, ma.